Oke, kita mulakan surah Ar-Rum mulai daripada ayat 40. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahul ladzi, Allah yang khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Telah menciptakan ia akan kamu. Thumma, kemudian, razaqakum, telah merezekikan ia akan kamu. Thumma, kemudian, yumitukum, ia mematikan akan kamu. Ia mematikan akan kamu. Thumma, kemudian, yuhyikum, ia menghidupkan akan kamu. Hal, adakah, min, daripada, syurakaikum, sekutu-sekutu kamu. Man, ada yang, yaf'alu, ia perbuat, min, daripada, zalikum, yang demikian itu, min syai'in, daripada sesuatu. Subhanahu, maha sucilah ia. Wa ta'ala, dan maha tinggilah ia. Amma, dari apa yang, yusyrikun, mereka sekutukan. Ayat 41. Zahara, telah nampak ia. Bracket, zahir, telah zahir ia. Itu bracketnya. Al-fazadu, oleh kerosakan. Fil barri, di daratan. Wal bahri, dan lautan. Bima, dengan sebab apa yang, kasabat, telah mengusahakan ia. Aidin nas, oleh tangan-tangan manusia. Liyuziqahum, supaya ia merasakan akan mereka. Supaya ia merasakan akan mereka. Ba'da, akan sebahagian. Allazi, yang, amilu, telah mengerjakan mereka. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yarji'un, mereka kembali. Baik, saya masuk mula. Allahul ladzi khalaqakum,
summa razaqakum. Allah yang telah menciptakan ia akan kamu. Summa, kemudian, razaqakum, telah merezekikan ia akan kamu. Allah telah menciptakan manusia dan meletakkan manusia di bumi. Apa yang tak ada di bumi untuk manusia? Ya, Allah sudah lengkapkan semuanya. Apa yang diinginkan oleh manusia untuk melakukan, membuat itu, membuat ini. Ya, benda-bendanya sudah dipersiapkan. Dan segala, ya, makan minumnya pun, ya, Allah sudah siapkan di bumi. Ya. Summa yumitukum. Jadi jangan ingatkan bahawa akan terus-menerus kita hidup di bumi. Tapi Allah katakan kemudian ia mematikan akan kamu. Ya, sampai ajal, sampai saatnya, nak tak nak, suka ataupun terpaksa, ya, kita akan kembali kepadanya. Summa yuhyikum, kemudian ia menghidupkan akan kamu. Inilah kehidupan yang abadi. Ya, jadi kita hidup, ya, sekali, dua kali. Pertama di dunia, ya, kemudian di akhirat hidup yang abadi. Sedangkan kematian itu, ya, diletakkan di tengah-tengah. Daripada hidup kemudian mati, dan Allah hidupkan kembali. Hal min syurakaikum may yaf'alu min zalikum min syai'in. Adakah daripada sekutu-sekutu kamu ada yang ia perbuat daripada yang demikian itu, daripada sesuatu? Maknanya, orang-orang yang mempersekutukan Allah, contohnya dengan berhala-berhala, ya, cuba difikirkan ayat ini. Adakah berhala-berhala itu dapat memperbuat apa yang Allah telah perbuat? Sebagaimana yang dinyatakan, Allah memberi rezeki, Allah menghidupkan, Allah mematikan. Ya, adakah berhala-berhala itu yang mampu melakukan sesuatu itu? Jawabannya tidak. Subhanahu, Maha sucilah dia, yaitu Allah Maha suci, tidak ada sekutu baginya. Wa ta'ala, dan Maha tinggi ia, amma yusyrikun, dari apa yang mereka sekutukan. Ya, itulah kepahaman ataupun akidah yang rapuh, yaitu bila dia mempersekutukan Allah. Jadi, bagi satu soalan kepada mereka, adakah, ya, ia boleh berbuat macam mana Allah berbuat? Jawabnya tak dapat. Kalau tak dapat, kenapa tak sucikan Allah? Ya, kenapa masih sekutukan Allah? Itu soalannya. Ayat selanjutnya, zaharal fasadu fil barri wal bahri. Telah nampak ia atau telah zahir ia oleh kerosakan di daratan dan lautan. Bima kasabat aidin nas, dengan sebab apa yang telah mengusahakan ia oleh tangan-tangan manusia. Jadi kalau ni ayat ni kalau boleh diambil, ya, ditandakan, ya, sebab ia berkaitan dengan alam sekitar. Jadi bila kerosakan alam sekitar ni, jangan salahkan Allah. Ya, salahkan diri manusia itu sendiri. Contohnya kita pernah terganggu, ya, kita punya udara kita dengan pencemaran, ya, kebakaran yang berlaku di luar negara, tapi jerebu itu sampai di tempat kita, ya, sehingga, ya, hampir lumpuh juga, ya, industri disebabkan oleh jerebu ini. Jadi kerosakan ini sebab apa? Ya, nak salahkan Allah, ya, sudah tentu disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Ya, kemudian sungai-sungai dicemari sehingga paip-paip terpaksa ditutup kerana sudah mengandungi, ya, asid-asid yang membahayakan. Ya, maka ditutuplah, ya, saluran-saluran paip. Pada masa itu, ya, siapa yang susah? Ya, manusia itu susah sendiri. Ya, siapa punya kerja yang mencemarkan sungai-sungai ini? Ya, adakah Allah? Ya, tak ada, manusia itu sendiri. Ya. Begitulah juga yang lain-lain kalau nak dikiaskan.
berlaku banjir sana sini. Ya, kadang bukan fitrah tempat tu, ya, banjir, tapi tidak. Ya, tempat tu tak banjir, tapi kerana apa? Ya, rakusnya manusia. Ia menebang atau melakukan pembalakan yang tidak tersusun. Ia menyebabkan takungan-takungan air tak ada. Dan yang akhirnya takungan itu ia menjadi takungan pada perkampungan-perkampungan atau tempat-tempat tinggal manusia. Maka berlakulah banjir. Baik salah siapa? Nak salahkan Allah juga. Ya. Jadi kesemua ini liyuziqahum ba'dalladzi amilu. Supaya ia rasakan akan mereka akan sebahagian yang telah mengerjakan mereka. Kalau ayat ni kita baca ni maknanya ya supaya manusia itu rasa sendiri akibat daripada perbuatan itu. Ya. Kerana merosakkan daratan dan lautan. Kalau lautan dah keracunan, penuh dengan asid, tak ada lagi ikan-ikan, semua ikan mati, apa jadi? Ya. Nak salahkan Allah, ya, salahkan diri sendiri. Ya. Jadi, saya catatkan ayat ni. Sebab ayat ni dia sering berulang-ulang berlaku ya, di negara kita dan negara-negara lain. Ya, supaya kita jadikan sebagai satu dalil. Salah siapa? Salah manusia. Jangan salahkan Allah. La'allahum yarji'un. Mudah-mudahan mereka kembali. Mereka kembali mana? Kembali taubat. Jangan buat macam tu lagi. Jangan buat kerosakan macam tu lagi. Kan susah semua orang. Pasal engkau 2-3 orang, pasal ya sekumpulan ya nak merebut kekayaan contohnya, ya maka ya satu negeri atau satu negara jadi susah. Mudah-mudahan mereka kembali taubat, tak payah tak buat pekerjaan tu lagi, ya, iaitu buat kerosakan. Ya. Baik, sama lagi ayat selanjutnya, kul, katakanlah oleh engkau, siru, berjalanlah olehmu, fil ardi, di bumi, fanzuru, maka lihatlah olehmu, kaifa, bagaimana, kana, adalah ia, akibatu, kesudahan, allazina, orang-orang yang, min qablu, daripada dahulu, kana, adalah ia, aktsaruhum, kebanyakan mereka, musyrikun, orang-orang yang mempersekutukan. Biasa mak semula ya. Kul, katakanlah oleh engkau. Maknanya Allah suruh Nabi mengatakan kepada orang-orang kafir Mekah masa itu, siru fil ardi, berjalanlah olehmu di bumi, wanzuru kaifa kana akibatul ladzina min qabl, maka lihatlah olehmu bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang daripada ya dahulu. Maknanya ya, berjalanlah di bumi, perhatikanlah apa akibat orang-orang dulu yang mendustakan rasul-rasul. Ya, bukankah Allah telah binasakan mereka? Ya, jadi ya, orang-orang musyrikin Mekah ini atau orang kafir Mekah ini, dia memang biasa mengembara sampai ke Yaman, ya, dan mereka melihat bekas-bekas peninggalan umat-umat dulu yang Allah hancurkan. Jadi adakah mereka tak lihat? Ya, mereka lihat. Ya, apa akibatnya mendustakan Rasul, supaya menjadi peringatan buat mereka. Karena aksaruhum musyrikun, adalah ia kebanyakan mereka orang-orang yang mempersekutukan. Kebanyakan yang dibinasakan adalah orang-orang yang mempersekutukan Allah dan tidak membenarkan ya dakwah Rasul. Jadi untuk jadi pengajaran kepada orang-orang kafir Mekah masa itu, ya, jangan jadi seperti kaum itu.
yang mana Allah telah binasakan mereka. Ayat yang ke-43, fa'akim, maka hadapkanlah oleh engkau wajhaka, akan wajah engkau, liddin, kepada agama, al-qayyim, yang lurus, min qabli, daripada sebelum, an, bahawa, ya'tiya, ia datang, yaumun, oleh satu hari, la maradda, tidak ada yang dapat menolak. Tengok cara terjemahan la maradda, ya. Tidak ada yang dapat menolak. Kenapa? Sebab maradda tu baris atas. Kalau maradda tu baris depan, maraddu, mana ada lagi yang boleh menolak. Jadi la ni namanya la nafi lil jinsi, menafikan jenis. La nafi lil jinsi. Sebab itu lepas la, isim dia berbaris atas, maradda. Jadi menafikan segala penolakan, mana tidak ada yang dapat menolak. Macam tu, ya. Lahu, baginya, min Allah, daripada Allah, yauma izin, pada hari itu, yasoddaun, mereka terpisah-pisah. Baik, saya masuk. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim, maka hadapkanlah oleh engkau akan wajah engkau kepada agama yang lurus, iaitu agama Islam. Tumpukan, ya, kita punya kiblat ialah kepada agama Allah yang lurus ini, iaitu agama Islam. Jangan terpesong kepada agama lain, ya. Walaupun agama lain mengamit-amit, ya, kesenangan dan kemewahan, jangan sampai, ya, kita terpesong kepada agama selain Islam. Itulah agama yang lurus. Min qabli ayatiya yaumun la maradda lahu min Allah, daripada sebelum bahawa ia datang satu hari, tidak ada yang dapat menolak baginya daripada Allah. Ingat satu hari yang akan datang, iaitu hari kiamat. Kedatangan hari kiamat itu tidak ada siapa yang boleh menolak kedatangannya. Ya, hari kiamat yang datang, yang Allah datangkan, tidak ada siapa yang dapat menolak baginya. Yauma izin, pada hari itu, ya soddaun, mereka terpisah-pisah. Dari terpisahnya, ya, daripada hisab ke surga atau ke neraka. Kita ni dah terpisah-pisah, ya. Di dunia kita sekampung, ya, kita setaman, kita, ya, ada hubungan keluarga, ada hubungan saudara, ya. Tetapi kat sana kita sudah terpisah-pisah dengan generasi-generasi yang terdahulu dan yang terkemudian. Dan kita terselit di celah-celah antara, ya, umat dahulu dan umat sekarang dan akan datang. Jadi kita sendiri pun, ya, dah tak kenal siapa-siapa, melainkan kita hanya diri kita. Ya, tak ada anak pada masa itu, tidak ada isteri, tidak ada suami, tidak ada saudara.
melainkan diri kita sudah terpisah di celah-celah kumpulan yang kita pun tidak kenali. Ya, sebab sudah bercampur aduk di antara umat dahulu sampai umat kemudian. Macam kita pergi haji, satu gambaran lah ya. Kita pergi haji. Semua orang berpakaian putih. Ya, kita telah terkeluar daripada kita punya jemaah. Dan kita termasuk dalam kumpulan ya, yang lain. Pada masa itu kita tak kenal siapa pun. Ya, sebab itu ya, haji ni banyak iktibar dia. Disitulah nampak seperti mahsyar, padang mahsyar. Ya, disitulah nampak macam mana selepas berlakunya hari kiamat. Ya. Pada masa itu kita sudah terselit di celah-celah kumpulan yang kita tak kenal. Ya. Macam mana keadaan kita masa itu? Melainkan hanya kita kenal diri kita, tak kenal siapa. Kita nak cari kumpulan kita, umat, berjuta umat. Ya. Kalaulah nampak bendera, dapatlah lari juga kat bendera. Ya. Nampaklah bendera Malaysia, larilah kita kat bendera Malaysia. Kalau tak nampak, ya, apa jadi pada kita? Kita golongan yang sudah ya, terpisah di situ. Itulah yang akan berlaku pada hari kiamat. Yauma izin yasaddaun. Ya, pada hari itu mereka terpisah-pisah. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-44. Man, barang siapa kafara, telah kafir ia, fa'alaihi, maka atasnya, kufruhu, kekufurannya. Waman, dan barang siapa Amilah telah mengerjakan ia soliha, akan amal soleh, fali anfusihim, maka bagi diri-diri mereka. Yamhadun, mereka sediakan. Simak semula. Man kafara fa'alaihi kufruhu, barang siapa telah kafir ia, maka ke atasnya kekufurannya. Mana kalau di dunia kafir, maka di akhirat dia akan menanggung kekufurannya. Allah sudah siapkan tempatnya di neraka. Wa man amila solihah, dan barang siapa telah mengerjakan ia akan amal soleh, fali anfusihim yamhadun, maka bagi diri-diri mereka, mereka sediakan. Artinya kalau di dunia mereka sudah menyediakan amal soleh, itu adalah persiapan untuk mereka hadapi, ya, dan tempatnya cukup menyenangkan. Sebab mereka sudah menyediakan amal soleh di dunia. Ya. Jadi, ya, akan terpisahlah kekufuran dengan keimanan di situ. Setelah hisab, maka terpisahlah ahli syurga dengan ahli neraka. Ya. Baik, sama lagi. Liyajzia, ayat yang ke-45. Liyajzia, supaya ia balas. Allazina, kepada orang-orang yang allazina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka,
as-solihati akan amal-amal soleh. Min fadlihi daripada kurniaannya. Innahu sesungguhnya ia la yuhibbu tidak ia suka al-kafirin akan orang-orang yang kafir. Baik, saya masuk mula. Liyajziyal ladzina amanu wa amilus solihati min fadli. Supaya ia balas kepada orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Min fadli daripada kurniaannya. Ya, itulah kurnia Allah yang akan Allah balas kepada mereka yang beriman dan beramal soleh. Innahu sesungguhnya ia iaitu Allah la yuhibbul kafirin. Tidak ia suka akan orang-orang yang kafir. Jadi memang terbagi dua lah. Satu yang beriman, satu kafir. Ya. Jadi Allah tidak suka kepada yang kafir. Baik, sambung lagi. Wa min ayatihi. Wa min, dan di antara ayatihi tanda-tandanya. Dan di antara tanda-tandanya bahawa yursila ia kirimkan ar-riyah akan angin. Mubasyirat memberi kabar gembira. Waliyuziqahum dan supaya ia merasakan akan kamu. Dan supaya ia merasakan akan kamu min rahmatihi daripada rahmatnya. Walitajriya dan supaya ia belayar. Al-fulku oleh batera. Bi amrihi dengan perintahnya. Walitabtagu dan supaya kamu mencari. Min daripada fadlihi kurniaannya. Wala'allakum dan mudah-mudahan kamu tashkurun kamu bersyukur. Baik, saya masuk mula ya. Wa min ayatihi dan di antara tanda-tandanya. Mana tanda-tanda ya, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu ayat kadang ada makna tanda-tanda, kadang makna ayat ya. Dan di antara tanda-tandanya yaitu kebesaran Allah taala ni atau kekuasaan Allah taala an yursila riyah, bahawa ia kirimkan akan angin. Mubasyirat memberi kabar gembira. Liyuziqahum min rahmati dan supaya ia merasakan akan kamu min rahmati daripada rahmatnya. Ya, angin memberi kabar gembira
bila keadaan kemarau contoh, ya, kedatangan angin dan ya pada masa itu terasa kepada kita satu berita gembira nak turun hujan. Jadi alangkah seronoknya bila lama tak hujan, bila angin ya meniup dengan membawa awan yang gelap, pada masa itu terasa seronoknya hari nak hujan, ya. Lama tak turun hujan. Itulah yang dinamakan kabar gembira. Rahmatnya itu turun hujan, ya. Walitajriyal fulku bi amri, dan supaya ia berlayar oleh bahtera dengan perintahnya. Mana bahtera yang berlayar di lautan pun berjalan dengan aman, tenteram. Sebab apa? Sebab angin bertiup dengan baik, ya. Kalau dulu-dulu manalah kapal ada, ya, enjin, ya, kapal semua banyak gunakan layar. Jadi bila angin bagus, ya, perjalanan tu cukuplah baik, ya, aman, selesa, ya, dengan tiupan angin tadi, ya. Bayangkanlah kalau seandainya angin, ya, ribut, ya, taufan, ya, keadaan lautan bergelombang, ya, bergelora, pada masa itu, ya, tak kecemas orang yang di dalam bahtera itu. Jadi, ya, itulah satu rahmat. Bila berlayar dengan keadaan cuaca yang bagus, angin yang bagus, ya, itu satu kurnia, ya, daripada Allah. Walita bertahu min fadli, dan supaya kamu cari, ya, daripada kurniaannya. Maka bahtera-bahtera yang berlayar membawa muatan dagangan, ya, dapat sampai kepada satu destinasi kepada destinasi yang lain, satu benua ke benua yang lain, membawa barang dagangan dan bertukar-tukar barang dagangan. Jadi itu semuanya, ya, litabtahu min fadli, supaya kamu tuntut daripada kurniaannya, atau kamu cari daripada kurniaan Allah, iaitu rezeki, ya. Wala'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu, ya, kamu bersyukur, ya. Baik, ya, satu ayat lagi. Walaqad, dan demi sesungguhnya, arsalna, telah kami utuskan, min qablika, daripada sebelum engkau, rusulan, akan rasul-rasul, ila, kepada, kaumihim, kaum mereka, faja'uhum, ya, maka telah datang mereka kepada mereka, bil bayyinat, dengan beberapa keterangan. Fantaqomna, maka telah kami seksa, minal lazina, daripada orang-orang yang ajramu, telah berdosa mereka, wakana, dan adalah ia, haqqan, satu kewajipan, alaina, atas kami, nasru, menolong, al-mu'minin, orang-orang yang beriman. Semak semula. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim, dan demi sungguhnya telah kami utuskan daripada sebelum engkau akan rasul-rasul kepada kaum mereka. Bukan Nabi SAW seorang rasul, tetapi sebelum Nabi
ada beberapa rasul yang mereka semuanya menghadapi kaum mereka. Waja'uhum bil bayinat, maka telah datang mereka ni rasul kepada mereka tu yang kedua ialah kaumnya. Jadi rasul-rasul datang kepada kaumnya bil bayinat dengan beberapa keterangan. Ya, keterangan yang dibawa ialah keterangan daripada Allah, ya, mukjizat yang ditunjukkan sebagai bukti kerasulannya. Ya. Fantaqamna minal ladzina ajramu, maka telah kami seksa daripada orang-orang yang telah berdosa mereka. Jadi kedatangan rasul-rasul ini mereka dustakan. Akhirnya Allah seksa mereka disebabkan dosa mereka. Wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin, dan adalah ia satu kewajipan atas kami menolong orang-orang yang beriman. Yang bersama dengan Nabi Nuh, selamat mereka, ya, daripada, ya, tenggelam banjir. Dan, ya, yang mengikut, ya, Nabi Lut contohnya, pun mereka selamat daripada kena hujan batu, ya. Kena hujan batu dan diterbalikkan kaumnya diterbalikkan negerinya, ya, yang atas ke bawah, jadilah lautan mati, ya. Dan begitu juga nabi-nabi yang lain, ya, Allah tolong nabi dan juga, ya, pengikut-pengikutnya. Itulah yang dikatakan wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin, dan adalah ia satu kewajipan atas kami menolong orang-orang yang beriman, ya. Baik, sekadar itu untuk Quran. InsyaAllah sambung lagi akan datang. Kita sambung dengan pelajaran yang kedua, iaitu pelajaran sorof. Sampai bilangan berapa tu? Sorof. Bilangan 7. Okey, ya, bilangan 7 iaitu tasrif mudha'af. Tasrif mudha'af, wazan dia fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu. Okey, ya, yang contoh yang saya berikan ialah marra yamuru, maknanya melalui, lalu, ya. Marra. Kalau diwazankan asal marara yamruru, fa'ala yaf'ulu. Lalu jadi marara jadi marra. Yamruru jadi yamurru. Macam tu, ya. Sekarang ni kita teruskan kepada tamrinat, latihan-latihan, iaitu qassa, ya. Qassa menceritakan, kisah yang kita sebut selalu kisah, ya. Jamaknya qasas. Ya, surah qasas. Daripada perkataan qassa. Okey, qassa mudhari'nya apa? Yakussu. Masdar dia qassan. Amar qussa. Nahi la taqussa. Isim fa'il qassun. Isim maf'ul maksusun. Yang lain buat saya makan, ya. Makan makosun. Zaman sama makosun. Zaman. Alat mikosun, ya. Mikosun. Mima, ya. Mikosun. Mim kof. Jadi mikosun. Kemudian isim fa'il. Isim fa'il, sorry. Madi majhul kusso. Mudhari' majhul yuqassu. Okey. Itu makna menceritakan. Ya, nombor 2 radda, makna menolak. Ya, selalu kita jumpa kata radda, raddan, ya. Itu makna menolak, ya. Okey, radda mudhari'nya yaruddu. Masdar raddan. Amar rudda. Nahi la tarudda. Isim fa'il raddun.
Isim maf'ul mardudun. Ada satu hadis apa dia kata? Ya, man amila laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Nah, raddun tu masdar. Ya. Raddun. Barang siapa beramal yang bukan aku perintahkan, kata Nabi, amal itu tertolak. Tertolak raddun. Apa makna raddun? Raddun maknanya mardudun, yang ditolak. Ya. Mardud. Kalau orang pergi haji selalu penceramah-penceramah sebut haji mardud. Haji yang kena tolak, tak diterima hajinya. Haji mabrur, haji penuh kebajikan. Haji mardud, haji yang tidak diterima. Ya. Okey, yang ditolak. Okey, isim apa makan? Maradun. Zaman? Alat? Miradun. Madi majhul. Rudda. Mudhari' majhul. Yuraddu. Okey. Nombor 3, dalla. Selalu kita menunjukkan dalil-dalil. Tu dalla madinya ya. Dalla mudhari'nya ya dulu masdar. Dalan atau dalalatan. Amar, nahi, la tadulla. Isim fa'il dalun. Isim maf'ul madlulun. Madlulun. Makan madalun. Zaman madalun. Alat madi majhul. Dulla mudhari' majhul. Yudallu. Nombor 4 dengan perkataan syadda, ia mengikat. Ya, mengikat. Syadda mudhari'nya yasuddu. Amar masdar syaddan amar, nahi la tasudda. Isim fa'il saddun. Isim maf'ul masdudun. Makan masaddun. Zaman masaddun. Alat misaddun. Madi majhul sudda. Mudhari' majhul yusaddu. Ya. Mana mengikat. Okey. Yang akhir khassa, yang kita selalu sebut khusus. Saya khususkan. Itu bahasa Arab tu. Daripada perkataan khassa. Ya. Khassa mudhari'nya apa? Ya khussu. Khassa ya khussu. Okey. Masdar dia khassan ataupun khususan. Khusus. Kita selalu sebut khusus. Ya. Amar khussa, nahi la takhussa. Isim fa'il khassun. Isim maf'ul mahsusun. Okey, makan makhassun. Zaman makhassun. Zaman. Alat mikhassun. Madi majhul khussa. Mudhari' majhul yukhassu. Yukhassu. Okey, saya nakkan satu makna. Ya, ikut wazan. Saya ambil perkataan menolak. Kalau madi telah menolak ia. Kalau mudhari' dia menolak. Kalau masdar penolakan. Amar tolaklah oleh engkau. Nahi jangan engkau tolak. Isim fa'il yang menolak. Isim maf'ul yang ditolak. Ia makan tempat tolak.
Tempat menolak pun boleh. Tempat menolak. Zaman, masa menolak. Alat, madi majhul, telah ditolak ia. Mudhari' majhul, ia ditolak. Okey ya, mumtaz bila tamrin yang ke-7 ni. Kemudian tamrin yang ke-8, ya, tamrin yang ke-8 akan datang iaitu bab ajwab. Ya, bab ajwab. Pahala yaf'ulu lagi tapi ajwab. Ajwab ni maknanya mu'talnya di tengah. Contohnya, pernah tak kita dengar perkataan taubat? Taubat daripada perkataan taba, ta'alib ba, taba. Mudhari'nya yatubu, masdarnya taubatan. Jadi dia punya mu'talnya di tengah. Taba, ta'alib ba. Ya. Macam qala pun sama. Jadi kita nak tahu tak alif tu benar-benar dia alif ataupun tidak. Kita tengok pada mudhari'nya. Contohnya taba, mudhari'nya yatubu. Yatubu. Jadi artinya mudhari'nya waw. Yatubu waw. Bertukar jadi waw. Jadi waw itulah sebenarnya alif yang pada madi. Jadi taba ni asalnya ta waw ba. Tawabah. Asalnya. Kita nak kenal dia mu'tal ni, nak kenal mu'tal alif, wa atau ya. Ya yang di tengah ni, tengok mudhari' ya. Contohnya qala, mudhari'nya yakulu. Qala yakulu. Jadi qala, mudhari'nya yakulu. Jadi alif pada qala tu adalah waw, qawala. Misal katalah nak cari dalam makna perkataan taubat tu tak alif ba, tak jumpa. Ya, mesti dia pada bab tawaba. Kemudian di dalam bracket tawaba, kemudian di bracket ta alif ba. Barulah jumpa taba dari perkataan taubat. Okey, dan saya dah hantar ya tamrin yang ke-8 ini. Dan salinkan tamrin itu dan buatlah latihan yang diberikan, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran ini, insya-Allah. Dan kita sudahi dengan ucapan sama-sama, Sadaqallahul Azim.